Bilang balaya na mipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi po, pakisigraduan na isulat ka rin kaya katamang contact tracing form. Inkompleto ang updated a detalye. Din kaya katamang set number pa kapaskila lalamda rin kaya katamang luklukan. At isulod yun na pong masalese, din kaya kayong face mask at face shield hanggang mayari ya po ing misa, Dacal pong salamat. Mayapayabak po kaya kayungan. Biti punta mo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Paraging kapasalamatan da puri Engineer Peter Nepomuceno and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Krista Marie Alvarez, Leonard Gregory Alvarez, Josie Alvarez, Jule Buen, Florendo Buen, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Marco Calara. Para kingaldo anibersaryo ni Karelang Kebaitan, Corazon Baluyot, Jose Baluyot, Sabina Domingo, Savannah Leon Domingo, S.L. Joy David. Paraging kayadwanan dat pamanantabi ng Banal Espiritu karing families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Maria Trinidad Desatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nanay Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Fitug and family, Lincoln Baluyot and family, Ryan Leslie Quito, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, DMI Daughters of Mary Immaculate and their families, Maribel, Giovanni, Ivan, Diane Aquino. Paraking kapaldanan pamikakatawan ang pong spiritual ng Joy Espino and children, Marcelina Mamangon, for good health and protection of Imang Auring Between and family, Ricardo Ramirez Sr. and family, Alex and Lerparas and family, Gabi and Julie Fabella and family, June, Mel and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Miguelio, Norma Manaloto and family, Seni Capili and family. For a peaceful and happy death, Raquel L. Aison. Para kang malalagong kapaldanan, Helen San Pablo, Lawrence, Ricky Brillante, Father Alex Dizon, Father Mario Sol M. Gabriel, Imang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Gabriel Fabella Sr., Manuel Bautista, Gina Grabarski, Agnes Pangan, Lourdes Guadamor, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Rosalie Swing, Remy Olalia and family, Diana Ann Dumagin. Ganakantala naman din kaluguran tamong miyangon na biye, lalong-lalo na Rita Resita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon Sr., Lourdes Dizon, Susana Between, Mercedes Between, Alejandra Between, Godofredo Batak, Eleanor Maldia, Policarpio Between, Roberto Milagros Saul Between, Ursulo Magdalena Jeremias Between, Francisco Aurora Dizon, Antonio Cisanando Dizon, Odilon Sr., Aurora Dizon, Marieta Raimundo, Clarissa Fabros, Roman and Epifania Dizon, Hermenegildo Dizon, Nemencio Dizon, Estrella Dizon, Jesus Alan, Teresito Maglalang, Adelwisa Rono, Angel Dizon, Grace Werner Dizon, Mali As Dizon, Eusebia Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Sr. and Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado Ner Ramirez, Edgar Ramirez, Aurelia Montalvo, Manolo Dizon,
Roman and Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Max Fabella, Raymunda Yagonia, Justiniano Manansala Sr., Almario, Magdalena, Roberto Salta, Teresa Tuason de Guzman, Leon and Sosima Grabarski, Dominador Milagros, Lola Marie de Castro, Maria and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bon Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Josefa, Alberto, Julio, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buon Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Aaron Fabian, Daisy David, Keith Jerome David, Ricardo, Marianito Ador, Felicissima and Alfredo Sarmiento, Lorenzana de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Romeo Dizon Bondoc, Melvin Alfonso, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Soul Nearest the Gates of Heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Pablo Soriano, Carmen Soriano, Conrado, Estrella, Edgardo Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Juanita Chuacu, Leonida Salungas Laksamana, Geraldo Salunga David, Rufina Capulong Ferreras, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocamo, Carmen Dizon de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto de la Cruz and Bienvenido, Helenita Menjola, Pedro Menjola, Consolacion Menjola, Pantaleon Gomez, Julieta Gomez, Susana Soriano, Bartolome Tablante, Marcelina Tablante, Willie David, Ronald Batan, Purificacion Carillo, Domiciano Carillo Sr., Jaime Quezon, Amada Quezon, Maria Lusong, Romeo Pimpin Sr., Catalina Pimpin, Arnaldo Gonzalez, Jerome Zapanta, Emiliano Romero, Junel Lansang, Reynaldo Suarez, Alejandro Arsena, Iluminado Vistan, Arthur Guzman, Orlando Bernardo, Maria Elena Zabala, Laura Yulenco, Pangaditara di Sablang Kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan kayong pakalulo ng Ginoo. Ang magmisa tamo po'y Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Kilagyo ni
Amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Iso Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal Espiritu, manatili kaya kayman. At kaya ko ang timurin. Pakamalang pong kapatid, pasibayo po, mitipon tamo ang ting ikakapatid, ban makirandam king amano na ning Diyos, at tanggapan tayo, ing kakamal-kamalan, akatawan at daya ning ginutamo. Ding amano na ning Diyos, babiye lang biye alanangga, karing makirandam at tutupad kareti. Inyapin po abi-abi tamang makirandam, king amano na ning Diyos, at kaibat na nita tuparantala, gawantala. Parabang kanita maging karapat dapat tamang magdaong kaniting Santa Misa, pasibayo king minong pakumbaban, sisyan tamo po ing kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawa tamong kapatawaran, sikanan at pakalulu king Diyos. Ginoong Jesus, ikay minunang linugod kaya kami, sumangin na ning ikami